Ama, nimi dibi, tiku jinda nukuribi. Moikhan kokai bhai, moikhan khola pra milai na moikhan choijun ase. Moikhan pra kala kali aga ni dibi sabo. Aro moikhan jinda thaka time te apuni bhal nalaga kotha hoilebi, biya kotha hoilebi, koi kena thakile bi moikhan ke maaf kuri dibi de. Aro apuni bacha laga bacha, moikhan laga bacha milai na tahan 10 jon ase. Tahan ke hoilebi, moikhan ke hoilebi, kon ke bi khurai kena nasai kena, bhal pra jabi de koi kena, last salam janai di ase. Baba laga tai kinaka bimar hoi kena, kinaka maro chiko ta chenge ila ni la yap chole na kula na. Ta lungri na ika. Aya, ko ate sa. Nana pe chona ni ba tsuzara sham tsura di kam sa. Akang la liro te nana makanyang ba da. Chome na ro khana, malang pe chana. Ira bam za limih la masi tsara kang da tsa. Nana makanya ba do tsani do. Malang pe chana ika. Ate sa thani hila ira tsunya la ra. Ira yama ya da shi president hila da na pe de ya de. Isa yu cho ba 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 ba. Tanya sala. Nana makanya nung tsa ira ko ira tsunya la ra ma ya cha. Makanya na likhang na ira khyang malang pe chana. Ate na sham tsura di na. Na kha yungbi khatu anya da. Yo ba da ba. Ika, na sham tsura na nyang school ba de ima. School ba paro nu na, ba de la sa de yo nu. Na sham tsura ri sa de yo nu. Ay, na kaya to tsana. Na sham tsura kha sa masi tsana da la ma. Hello. Baba la ekta duita taila biography kinaka thakina ase, ekta duita kobole mon ase. Koina jaile toh khotom nohobo, bishi ase. Hoilebi ekta duita. Baba toh ekta loving father ekta ase. Oi, dunia te thaki ase. Mangso te gussa hoi jai, short temper, sob logot thaki jai. Hoilebi mon bhitor te ekta loving father ekta ase. Ami ekjona moina 75, 79 years baba ase. Apni la bacha choita grandchildren khan aji apni dunia chari na jai ase. Apna dunia te jai ase de. Yate jinda thaka la dunia te wapas ghor na nasabi de. Bhal para jabi de, koina salam di ase. Mota to, ta to, bimar to enika thakise, diabetes thakise, aro pressure thakise, aro ekbar tar giri kana tar laga bacha para bi koise, hoilebi ekbar ta giri kana ta laga khun to yate dimag te olop jaga te, duita jaga te uthise koise. Etu para ta to kotha bi eta to kujal bi nokoi, ki, ki kotha hi, enika sapa nathaki kena hi koi kena ahise. Hoilebi aji enika ta laga jibon khotom hoi jaise. Ami khan moi para bishi malish kuri di kena hi ahise. Ta laga dukh tu kobole napare laga bishi khun mungsu te dikha laga tu bishi dukh kuri kena ahise. Hoilebi moi bi para tak moi bi bishi kuri kena thakile bi moi logot maaf dibi de. Apuni logot bi moi logot kiman gussa hoi kena khun uthi kena koise. Moi para bi apuni logot maaf dibi de. Maaf di ase de. Isor para hi apuni laga rasta te bacha dibi de koi kena. Isor naam te etu koi ase de. Bacha khan kon logot bi loi kena jabole bhabona nathakibi de. Bacha khan napi khan upor te bi, da khan upor te bi. Ketia bi wapas ghurai kena nasai kena. Apuni age te hi sai kena jabi de kona. Itu last kotha koi di ase. Baba la najane kena, apuna najane kena ni, apuna najane ni. Kumba dhar khan nohoile kiba saman nohoile poisa dhar loan kena thakile, morom para respect kurina apuna ke janai dibi de kena, etu ekta janai di ase, aro kha lua banai dina ase, morom para, baba la naam para, etu paina de, taste kurina dibi de kena. Nü tu sürü mah, ihsa apüm sürü, itseko. Nü tinye sa, ihsa January müya. Ihsa January tharo la tsü, chenye nünü amüyu khudire. Ihsa rü tsü. Nini ba, araba khüdu, anyüdongba khüdu, anyü peche benü tsire. Ihsa rü tsü. Ade tsü. Ihnü nü achangba nü te yore. Talongri saba etse ihsa müle mah. Chenye nü ba atu münü ba limih la asa rocho. Shite rocho limih la le. Talongri nü mah. Nü khanglang ta khili khangba tsi nü mah. Are nü. Baba to olop din para eneka bimar hoi hoi kena ahikena. Hoi eneka moikhan to ahikena bi eneka chuli thaka para ahikena sabole bi para nai. Moikhan ahikena bi eneka log kuribole para nai. Bhal likhise, oi. Oh, yate ase, etu matha bhitor jabo lagibo. Matha age jabo. Nyezü dulang atha biso re re, nyezü dulang atha biso. Asalam. Yate sunrise ase na? Oh, sunset te jabo lagibo. Ayang thsanü akang lide nyecharo lang tha kang no. Sapa nyezü dulang tha kang no.